Croeso unwaith eto I lolfa fi. Gobeithio bod chi'n barod ar gyfer ein eitem cadw heini ni heddi. A y gyd sydd angen yna chi yw mop neu brwsh neu unrhyw beth gyda polyn. Iawn, reit, a'i nôl bod chi'n gallu gweld fi. Be ni'n mynd I ddechrau wneud yw, wrth gwrs, fel arfer, y bol yn dyn, y cefn yn syth, y gen I fyny. A fi moyn I chi dal y polyn gyda un llaw a camu mlaen. Nawr, fi moyn I chi gamu mlaen gyda'r cos agosa i'r polyn. Iawn, so camu mlaen a nôl. Mlaen a nôl. Gan gadw'r gen I fyny a'r cefn yn syth. Mae yna dueddiad I plygu mlaen wrth bod chi'n neud hwn. Fi moyn I chi gadw y cefn yn syth. Iawn? Felly, 10 yr un cos, wedyn ni newid i'r ochr arall. Bant a ni 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Newid ochr. Wrth gwrs, fwyaf isel chi'n mynd, y fwyaf anodd mae felly newch beth sy'n gyffyrddus I chi. Bant yn ei to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Siŵr bod chi'n teimlo'n fwy cynnes yn barod. Reit, nesaf, fi moyn I chi dal y polyn un pen ar llall, rhy mychder a'ch sgwyddau, a fi moyn I chi gadw'r cliniau yna yn gwynebu ymlaen, coesau tyma bach ar led, a fi moyn I chi droi a nôl i'r canol. Edrychwch dros yr ysgwydd a nôl i'r canol, gan gadw'r polyn lan yr un mychder a'r sgwyddau yr holl amser. Iawn, felly newn ni 10 un ffordd a 10 y ffordd arall. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Os chi'n moyn dod fel lawr am eiliad, mae hwn yn dda iawn I gadw'r cefn yn ystwyth. Mae'n bwysig I gylchdroi'r corff. Reit, newn ni ddechrau to. Iawn, bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, reit. Y symudiad nesaf ni'n mynd I wneud, ni'n mynd I rwyfo fel bod ni'n mewn cynw ymlaen. Mae hwn yn dda iawn I gadw'r sgwyddau yna yn ystwyth. Iawn, felly newn ni 10, sai bach ac 10 bach eto. Chi'n barod? Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach. 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni. Mae'r sesiwn wedi dod I ben yn gyflym iawn. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, a welai chi eto cyn bo hir.